Jo vile ndugu yangu. Yule mwanamke kabisa nilifanya yangu yote tu anisikie hapendi. Maana kila maisha yenye mimi napenda niishi yeye haipendi. Nikikuya hivi hata nilitoze kitu kidogo inakuwa maneno. Hata ni kweli mimi napiga kaboro kama nishazoea inakuwa problem. Sasa mimi ndeza fanya hii sasa. Ananishinda vitu. Sio nikakuwa amua tu kumwambia yeye aende tu basi kama taenda. Aniache na maisha yangu basi. Nifanye Zimisha kwa iboro wa. nijua tu na enjoy yako. Nawe na dema yako ni vile vile tu. Sawa pa mahali acha nizimishe tuongee sasa. Navuta hata sana. Sio kama sipendele unikuone umaere. Na siwezi penda nione kununa pete. Mimi nilikia hapa juu. Kwa nilikuwa penda tuongee na wewe. Uniambie sasa ile ndio tena zingine sana. Mbona hayo kama ndio maisha yangu sasa nifanye nini tu iko. Jibi nileta hapa ni juu ya mwanamke wako. Nilisikia sio shamba fukuza. Ile haiko bien ndugu yangu. Hizo kufukuza mwanamke haiko bien. Wewe angalia msutarudisha mule mwanamke. Na kama binakushinda, unaniambia nikupe maidengi tunaweze mrudisha.